Om Swastiastu, Om Weganamasu Namo Siddhi Namah Swaha. Inggih ida panditempu mangke nyeritayang kidik cerita Siwolatri nemo bantang untuk lubdake tatuo. Naniki wenten pikarsan 108 Bajra Aris Jupensu Lataler wenten sane mangkin Bali Poleng. Nggih. Nah punika ragane mikayunen mangnone ida nagingin akide napi tatuan Nyiwolatri dan tutur tatwa satuan ipun ilubdake. Inggih, menawi ta wonten kirang langkung titiang lunas geng sinampura boyo aja titiang saking wikan uning mengkadi nasikin segara titiang kantun nunas aja ken naben titiang nabi putra taler manggon enten titiang kecakrabawa tulah pemidi ring ide meraga nabi putra. Inggih. Sane mangkin jagi kelanturan titiang untuk pemabah cerita sapuniki. Cerita yang titiang mungkin wenten sekeluarga ipun memondok di kering tengah nalas sareng keluarganipun istrinipun taler pianakipun asiki. Ring alas punika kawentenanyane asri pisan pondokipun adosnipun rike ngarianin terus ngerereh pengupo jiwa anggena ngemertanin meraga istrinipun taler nganakipun wantahipun mewasta ilubdake. Pekaryanipun ilubdake punika wantahipun ngerahina ipun moboros ketengahan wano keliling-kelilingipun dino-dino ipun ngamulehan beburonan jagi anggena ngidupan keluarganipun sareng tiga punika. Nah duane sapunika pekaryan ragane ricat kala nuju sasih kepitu nemonin napi wastane nika pengelong ping 14 nika ipun siaga jagi moboros ketengahan alas sampun jangkep perindikanipun jagi tombak napi seluwir jagi anggenipun moboros. Terus ipun memargi pesemangan pisan ipun ketengah alas. Risantukan sampun ipun keliling ring tengahan alas punika nenten wenten panggihipun buron asiki nenten wenten memunyi tan wenten sami sepi rike ring alase sunia sapunika kawentananane ring alase. Duanen sampun ipun keliling dan mulai pun boron poborosanipun sampai sampun dasang suryo tajak nenten masih bersidaya manggihin buron terus ipun memagi malih sampun nyandang surup sang yang suryo dipati raris ipun manggihin punika genah sane asri genah ide motapo wenten petapan rike. Di samping petapan nika wenten raris
kolam utawi danu nika daging taru taler sane ageng ne kawasane taru punika taru bila kenten nika yen marah kalau kadi dumun maja kawasane nika nah di kenten raris sampun raris surup Sang Hyang Surya dipati ipun jejah nah dijo mungkin jagi kal mesayuban niki ining beten takut tiang jagi kal sagrap macan kenten lah ipun kena haris menek ring punyaan bila punika ring punyaan bila nika asri pisan becik pisan kenten carang ipune ngeliwat sampai nika ke nyayubin kolam punika raris duanin sampun wengi peteng nika peteng ke pitu nika nenten wenten bulan tan wenten mati bulan mati akhirnya pun nika di kayu nika gelantungan rarisnya nika ipun negak enten panten ipun ulung kayu nika gelut ta kenten nah makin ipun lah kenang nika ieu nang kene napi anggen makin untuk nyelimurin pantan kiap raris pun ngelah mana niki daun bilone ne kepek raris ulungane mereka ring tengahen telagone duanin sampun wengi pisan nika sampai ipun metik-metik nah yen jumlahan kocak nika daun bila punika sampun wenten 100 kutus bidang sampun nika medugdug di pinggiran kentane tapi kalau lama nika pinaka panggih haris nika linggo linggih ida Batara Siwa nah drika sampunipun sampai pagi haris ampun nag Surya nek angin ampun barak galah nika ipun duwun ipun nah titat kala ipun dhuwur nika ipun mono brata nenten memunyi akipun sirap duatan kenten akhirnya napi maling ajeng nah nika istilahnya mono brata sampun nika kenten akhirnya ipun budal mungkin budal nika dan mata daging baburonan sane jagi kalanggeneng hidupin keluarganipun maka kalih ring kubunipun nararit dan diceritakan malih nika duanin sampun dekat dipun di pondok nyane raris bengong pun ada sepi di pondok adijoy paro niki pianak tiange niki sarangkali memene keten haris pun ngojok mungkin ke kamarne panggih memene sarang anak nika ngeling haris pun metake ne sang lub dake memene ngudiang ngeling ngajak panake enten iye beli sampun teko karena ne tiang ngeling di tiang kaden tiang beli ke sarap macan riko di alase duanin alas nika seripit bot pisan nika madur gamo kenten nah jani beli sampun rauh iki tiang ampun kenal pisan iki beli sampun nepuken tiang pun iki kenten nah raris sampun nika mungkin tan wenten meduwe nang napi ya kenten akhirnya tan wenten meduwe ajang-ajangan malih ipun puasa mungkin ipun sampai sore adosne ipun puasa nika saking semang ipun puasa wengi sampai sore benyang nika 36 jam nggih nah nika sampun haris ipun kesuwen-suwen mungkin ipun sakit
sungkan ragane sakit rahat aris padam radesipun. Nah, nari santukan sampunipun padam, nah atmanipun kan ampun ngungsi sunyo loko. Niki badan kasaripun sampun diupacara oleh saking anakipun. Nah dawat tanam dawat napi nah kanan dikering alase patut ampun tanam mereka jasad ragane kenten. Nah makin diceritakan makin ring anu niki tapi wasane atmanipun ilubdaka sampun ring swarga. Nah ring swarga niki kepanggih sampun sang meraga sang atma panggih kan udah Betara Yamo. Nah niki utus mungkin enten ragana buta kalau dengan nika yagi nyemput nika meraga atma aris ketegul ketik-tik derika wenten ke kenten waktu pedang, wenten waktu keris, wenten waktu panah, wenten waktu kayu bahwa nika tegulipun dan ipun nyidang nika karena ipun nika kasenggoh sampun maparikoso sehananin beburon nika ipun amati-mati tanpa dosa. Nah niki sampun dosanipun ageng nika temawinanipun ketik-tik rika ketegul milah ipun tenjidang liwat kijel nika sampun ketik-tik ketegul nika malih. Nah res panggih ada seraris ida ding ida Betara Siwa ring Siwa loko res kaudos makin para ken iringan-iring ida Betara Siwa utus kenten nyemput ida atmane ilubdaka mereka unas kan Betara Yamo duane sapunika kawentane atmanipun ilubdaka dan kawehen patut net dan patut ipun poleh rika swarga ring Siwaloko akhirnya rika berperang ancangan ida Betara Yamo kalar ida Betara Siwa aris kalah kentane Betara Yamo aris matur ragane ken Betara Yamo ida tan presida tidak ngambil atmanipun ilubdaka karena wenten duanen wenten kentane ancangan itu Betara Siwa ngambil kalbaktana mereka ke Siwaloko. Nah gitu adosne bendu ida Betara Yamo dan patut asa punika enten ragaan mau bawa sering anune ring ancang ragane Betara Yamo keduanen niki patutne ke ring kawah Candra di muka kenten aris iya nen sampunika nggih Betara Yamo aris nuju swarga nunika Siwaloko. Nah aris ragane Betara Yamo matur kan ida Betara Siwa Ratu Betara Siwa dados ratu ngambil atmanipun iki ilubdaka ipun mocorah mati-mati ring tengah nalas dan memati-mati buronetan modoso enten. Nah nika aris ida ngicenan wacana nama Betara Yamo driki melinggih dumun giring niki baosan kranane teh ieu ilubdaka boleh genah puniki dawa bapo Moyogo dijo ada anak ane taat ken Moyogo somadi tapo brata mono brata. Nah anya cemet panggih bapa siki niki pun di dhuwur kayu. Nah dhuwur kayu bila punika aris dika kepanggihna bapa di linggo yoni nika. Nah nika aris
nika ipun setelah selang bapa nika don kayu bila nika 100 kutus. Don 100 kutus nika napi suksemana nika yin jumlahan nika iring derang ring sastra Samkhya 108 nika adalah jumlahkan 1 sama 8 9 nika angka paling lengkap nika paling jangkep nika dan wenten malih. Kalau wenten malih jumlahkan nika 9 kali 9 kali 9 tetap nika tak terhingga. Kalau tak terhingga nika bagi ken carane mungkin jumlah nika nak boten terhingga tidak terhitung nika artinya kosong ngawindu nika. Nah nika ipun ngamolehan yoga tapo semadin ipun ya nah nika patut in bapo jani ngicen semeton dharma wacana sapuniki pamanya setiap bulan sasih kepitu nika ring panglong ping 14 nika kawasanen bulan mati. Nah nika sampun patut raga ngelaran siwolatri. Nah iki duanen siwolatri nika membuat pisan jagi ke ngamolehan iraga oleh genah sane manut aring karma suang-suang niki patut raga nunas pemargi kan itu Betara Siwa. Duane Betara Siwa nika pinaka pemerlino. Nah, yen sampun raga jagi nglaksanayang siwa latri punika dados ring pura dalam. Yen pura dalam nika linggih ida Betara Siwa lan ida Betari nggih drika linggih ida dika patut raga nunas pengampunan dosa dan menghapus dosa nika nenten wenten dosa tetap dosa saking wonten tebus dengan kenten kebaikan makin kebaikan gitu napi eling yang tidak Sang Widiwasa enten bakti ken leluhur. Nah nika patut niraga nglaksananya. Nah nika duanen sapunika in di peibon dados ring merajan suang-suang dados. Nah kenten in kali dumun nika nah nika ilub daka kan ipun kebetulan boros ke tengah nala sadrika ipun nyiwolatri. Nah yen sampun raga nyiwolatri irika ring pura patut den sampun raga ring pura nika ngiring rika mau pekiling napi je presida antuk rika jagi ke ngelaksanayang nyiwolatri irika. Nah sampun raga jagi nyiwolatri nika drika matur aturan kenten napi wasane pangubakti bahwa iraga jagi ngelaksanayang wengi siwolatri. Siwo nika malam siwa nika nggih siwolatri ratri nika peteng enten peteng latri nika nggih. Nah swanen kenten sampun raga wusan mo muspa lunas tirta nika kares iraga nika mangkin jagrau nika tandados iraga meresidang tandados ribut tandados meceki tandados bermain dan api ya patut nika keramaian yang tidak benar rika istilahnya ngiring iraga melinggih rika ring dijo patutne ring bali pesambian rika modarmo tulo utawi niki kupas niki sukseman siwolatri ceritaan bebantang niki ilub dako nggih. Nika ampun api artine lub dako nika nggih
lub nika kotor, daka nika daki, niki ampun lub daka nika manusia yang daki, nggih. Nah niki ampun mangdana raga ngamulihan kesucian, miring riko mungkin menggendui rasa cirone patutne ngiring riko kenten sampunang gitu sirap riko magadang. Nah yen sampun ngeninin jamipun nggih dauhipun dauh penciptaan istilahnya nika dauh napi wasana nika dauh latri petang nika jam dol nika malih iraga kenten rika muspo irika melantuk tan yin merasidayang wentan daun bila. Nah daun bila niki nika jagi anggen memuja ida Batara Siwa. Nunas iraga mangda icena ke ningan mana kesucian raga drika. Kenten sampun nika aris busa muspo nika anggen daun bila nika pulang malih ke ring tirta nika. Bahwa sampun ida Batara Siwa idane ngicenin sampun tirta. Nah sampun nika aris yen sampun kentan malih raga jagra megadang rika sampai dauh jam 4 nika. Dauh jam 4 nika dauh kehidupan dauh biomantara. Nika dauh biomantara nika kehidupan. Sampun nika jam 4 pagi nika matur patut raga malih nika mabakti malih pisan. Nah, ngatur para musik semua irika ring ida Batara Siwa duane ida sampun ngicenan kauripan raga kesucian mana tito wangso padan ida. Nah punika kawentanane sares yin merasidayang niki kantun raga merasidayang raga napi wasane nika puasa nika kantun sampai sore jam 6 sore wau kantanan lebar beratau raga nika aur aris raga ngajeng. Nah sapunika kuentananyane iring tatua nika mungkin tidak pesan ring alit-alit sami sane nglaksanayang siwalatri napi malih ring pura-pura nijo dados ring wijo kentane ngalanturan pangwenten aja drika sakewanten mana telap beraga iriko enten nglaksanayang siwalatri punika. Nah yen wenten pet nak driko wenten nak membeli bagan ring tutur kedarman iriko dan tutur napi ya patutne kane wenten ring lubdake puniki karena nika penapi niki suksemana anu nika diastun ragotan uning mo nyarangnya nak megenu-genu wirasa sakewanten iraga sampun drika kwanten nyarang megadang nika sampun ngamulihan ken itu Batara Siwa wanin raga presida antuk megadang irika. Nah kenten piteket nyane ngapi suksemane nyiwolatri nika inggih punika kwanten presida antuk titiang icenin ken para Yohani puniki mangdane presida ngamulihan kedirgayusan maka kirang langkung titiang nusur gang rina senampura. Om Santi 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 Om.